Дорооболоруҥ, мин Степан диэммин. Дорооболорун, мин Илья диэммин. Ото бу бу дьиэ туттарбытым бу Степаннаахха. А так бу туттарыам иннинэн элбэх строительнай компанияны кэрийбиппит. Онтон бу уолаттары инстаграмнарын көрөммүн бу уолаттары талбытым. То диэбит туһунан кэпсиир эбит буоллахпытына диэбит уон да уоннаах, икки этээстээх, иннитигэр быыступтаах, быыстуба буоллаҕына балтараа да үс буолар. Онно бу маны короб оҥорбуппут, уонна частичная отделка. Түннүктэрин туруоран биэрбиппит, потолоктарын тэлгэппиппит, үөһээ пилка куппуппут. Онно бу Илья түннүктэрин наличниктарын бэйэтэ оҥорбута. Түннүктэргин Ото бу наличниктарын бырааттарбын көмөлөһүннэрэммин ото наличниктарын им бэйэбит оҥорбуппут. Ото үчүгэй батта табыллыбыт дии. Этэҥҥэ турар. Туоххун муостаҕын хаһан муосталыыгын? Күүлэҥ муостатын. Ото бу күүлэбит муостатын быйыл быйыл былааҥҥа турар атта. Быйыл атта муосталаан маны валясиналаан иин оҥостуохтаахпыт верандабытын. То самострой буолан оннук чуть хитета ох болар бу дии. Оннук аатта. Кыра кыралаан оҥостон. Кыра кыраны. Та билигин дьиэһин киирэн көрөбүт да. Дьиэһин киирэн көрүөххэ. Чэ. Тон бу улахан маа түннүктэрдээххин дьэ маннык түннүктэриҥ дэбиттэр үчүгэй эбит да. Үчүгэй эбит. Миһи эмиэ улааммыстан куттанар этибит улахан түннүк кырыары индеммит. Оннукпут баасы кырыарбатылар түннүктэрбит уонна бу бу түннүккэ баасы туга суох турар, батареята суох турар. Баасы кырыарбата ханаднааны. Үрбэт тымныы буолбат эбит даҕаны кыһын. Үрбэт этэ бас. Бириккэлээн тыытан үрбэт. Дьоннор оттон түннүк улахан түннүк буолла тымныы буолар дииллэр иин. Оһуобай эбит. Красота даҕаны. Ата кыһын хайаатай бу үөһээ өттүнэн иин кырыарбат иин эбит да. Тас Үөһээ өттүнэн суох ханан да кырыарбата түннүктэр. Үөһээ да этээс, аллараа да этээс. Улахан түннүгү дьоннор утарсаллар диэти. Тымныы буолар дииллэр, үрэр буолар дииллэр иин. Ээ, миһээ тэҥҥэ ханнан да кырыарбахтар. Чаҕарын көрөн иһиэххэ Бу теплый полун биһиги куппуппут, онтон муостатын бээн тэлгэппитин дии. Муостатын бэйэбит тэлгэппиппит аһа. Ламинат. Бу ламинатын. Ону били туохтаары гыммыппыт. Выровняющий пол эбэһээт куталлар дииллэр этэ дьоннор бары. Ону миһи ууран көрөн бараммыт хайдары көнө этэтто. Ол иһин выровняющий пола да суох барар диэммит быһыраазы ламинатын тэлгэппиппит. Онтон муоста теплый пол хайдах сылааста? Муоста үчүгэй кыһын олох ылаас оҕолор атах таһыынньа сылдьан сүүрэккилииллэрэ да олох удобнай. Ото бу батареялардаахпыт уонна теплый пол, ол батареята да суох теплый полна бастакы этээс турар эбит. Бэт Чаһалгыы баран көрөн иһэптэ. Ото бу лестницаҕын ким кимнээххэ оҥотторбуккун? Ото бу лестницабытын кэргэним билэр табаарыһын кэпсэтэммит кинигэ оҥотторбуппут. Бу тугун материалын барытын бэйэбит атыыласпыппыт. Бу балясиналары, бу тугун барытын. Ону кини просто кэлэн быһан хайаан просто оҥорон биэрбитэ. Там биһи эмиэ маннык лестницалары оҥоробут, маннык винтовой иҥкин оҥоробут. Онно биһи били щит атлаһаммыт щитынан оҥоробут. Онно маннык туохтаах им буолар стойкалаах независимай гына оҥоробут. Дьиэ түстэҕинэ холобура кирилиэс хамсаабатын курдук. Иккис этээһи тахын көрөбүт да. Иккис этээскэ таххыахха. Оттон бу муостаҕын арба бэйэн хаайбытым мытта дии. Муостабытын бу бэйэбит оҥорбуппут эмиэ. То бу боростуой хаптаһан устуруустаан бараммыт хаайбыппыт иһин атта бу. То бу маннык муостаны буоллаҕына холобура маннык боростуойдук хаайыкка хап эбэтэр хинньиэс гына хайыттарма ойоҕоһуттан хаайамма щит курдук оҥор-оҥоро эмиэ хаайыкка хап эбэтэр то ушпун гыныахха хап Или эбэтэр ото боростуой гына маннык эһэми бу курдук хаайаан уонна ламинаттаахха хайдах баҕарар оҥоруохха сөп муостаны. Онтон бу бу проемнаргын мин эрбэтлээн бүтүм дии. Бу проемнаргын эн аха. Онтон бу наличниктарын. Бу наличниктарын эмиэ бэйэбит оҥорбуппут. Бу буоллаҕына онтон туохтаммат да аан аан буолбат да оттон. Оттон манна пока межкомнатна ааннарбытын пока хайаабакка турабыт. Будто туалет өттүгэр биирэ туруорбуппут а так пока ааннарбытын туруора иликпит. Оттон потолокпут хайдаай? Онтон бу хайа устан бүтэн маамыт үөһэ таххан көрө сылдьыахпыт эрэ дьэ потолокку. Потолоккун көрө сылдьыбытын да эрдэ. Потолокпун таххан көрө сылдьыбытым ити. Тымныылар түспүттэрин кэннэ хайдаҕый состояниета диэн кырыарбыта да уһуоҕу да диэн таххыбытым. Оһуобай этэ, кырыарбатах этэ. Онно бу истиэнэлэрбит үчүгэйдэр эбит да, эрийэ марбатахтар. Истиэнэлэр үчүгэйдэр. Бу уоннаах баттар ба. Уоннаах, уон да уон аҕыстаах. Бу үчүгэй турар эбит хатария барбакка. Онута капиталкалар, туохтар барыта үчүгэй тураллар. Үчүгэй барыта Истиэнэ. Муннуктар эмиэ үчүгэйдэр да. Муннуктар үчүгэйдэр. Ханан да кыры суох этэ. Тымныыларга кыһын өттүгэр таххан чаһайдар өттүттэн көрдөххүнэ нааны. Татаккан туохун көрө дьабыт да. Крыша. Крыша көрүкка. Атааг входной ааным бу бар. Манан дьиҥэр сылдьабыт. Ото халлаан хылыйан билиин ити панорамнай түннүк аанынан сылдьа турабыт. Атааг вход ааным манан баар. Кыһын өттүгэр ол ону хаба эбит. Киирдэ таҕыс буолбат гына. Кыһын өттүгэр түннүк улаан түннүктээх ааны арыйдар булар Арыйдар буолан кэмэ. Бу маннык входной ааны сылдьыбыт ордук ба. Чэ билин үһэ таххыппыт. Ото бу үһэ таҕыстыбыт. Бу пилката тэһин нормальный эрээри өссө быйыл өссө эбии кутан биэриэхтээхпин. Оттон бу стропилаларым буоллаҕына бу дьиэтэ улахан буо дии. Онно бу халханар буол стропилата. Ол иһин бу халхаммыт буолан бу күүһүрдүү маннык хайаабыппыт, оҥортообуппут күүһүрдүүлээх гына. Уонна бу оҕус мастаах эбэһээт маннык оҥоһуллар, арай буоллаҕына маннык просто туруортааспаххын имби маннык коньковай прогон оҥорон бараҥҥын онно түһэрэҕин стропила. Онно бу изоспаннары буоллаҕына между балками тэлгэтэбит маннык быһан. Маннык балка үрдүнэн ыыппаппыт. Маннык ыыттаххына то бу холобура изоспаны хайыы Балка үрдүнэн ыыппаккын уонна ити туоҕар бүтүүтүгэр буруска эмиэ маннык тахсан туруохта. Тоҕо диэтэргин бу тахсан турдаҕына манан кэтэҕинэн үрэх дии. Ол иһин маннык ровно кыратык чуть запастаан бараҥҥын быһан тэлгэтэҕин балка кырдытыгар уонна по периметру барытын скоштугун. Ымыл проф диэн хара скоһунан. Уонна дьэ пилкалыйын. Уонна тээ манна быйыл эбэн биэрэн бараҥҥын туохтугун май кыратык буор кутукуна чарааскын. Баттатан Бу бу маннык тыал иин көтүтэ диэбэтин курдук. Пилкатын эбэн баран буордаан баттатан биэрэхтээхпит. Чоона хылаас үчүгэй диэтин. Үчүгэй, таххан бэрэбиэккэлии сылдьыбыппыт. Кырыа ханан да суох этэ. Кыһын бэрэбиэккэлээбит. Кыһын дьэ ханнык ыйга? Тымныыга да. Тымныылар. Биэһэн градус да? Аха, оннук курдук этэ. Таххан бэрэбиэккэлээн диэннэр, таххан бэрэбиэккэлээбитим олох үчүгэй турар. Так, дьэ бу видеобут түмүктэрэн эрэр. Оннуттан бу дьиэҥ туһунан кэпсиин да. Дьиэм туһунан кэпсиир буоллахпынан, дьиэм уон да уоннаах, икки тээстээх, балтараа да үс выступтаах, уонна улахан аһаҕас күүлэлээх. Уонна планировкатын кэпсиир буоллахпынан, үөһээ тээспэр биэс утуйар хостоох, санузел, аллараа тээскэ гостиный, кухонный уонна биир утуйар хостоох, санузел уонна котельный. Так, дьэ бу маннык курдук дьиэ туттары хытымаара буоллаххытынан, онто маннык эрэ буолбатар арааһынай дьиэлэри тутабыт. Осенан дьиэ туттары хытымаара буоллаххытына, миэхэ инстаграмҥа директор суруйаарыҥ, дьиэҕитин тутан биэриэхпит. Чэ, уолаттарга улахан махтал. Дьиэбин бэккэ туппуттар эбит. Кыһына тэҥҥэ туораатыбыт. Уоттарга дьиэтэ хакаастаан, толлуман, уоттар бэккэ туталлар. Дьэ, махтал эйиэхэ эмиэ. Эһиэ өссө төгүл махтал. Чэ, Чаа, бакааларыҥ чуо эдик этэҥҥэ.